Nervous kei nge. Ke. I kipat mai na mate, Topa tungah hun apna nei khawm phot ni. Topa aw, lungdam ung, tuni sun tawntung Topa nangmah nong cing nong kem a, nangmah phatna biakpiaknate sungah nuamtakin hong gualzawhpih banah tuni takin zong khatvei hih ci bangin ah Topa nangmah phat thei khawm dingin ah Topa nangmah in hun manphate hong pia kik na hih manin ka lung uh dam hi. Tun zong Topa Bible study te Topa kipan ding ka hih manun Topa aw, nangmah kammal Lai Siangthote nangmah in gulet na kitangsam na sak bangin ah Topa mi kim khat ciat tungah hih na kammalte hangin hong hopih ta in cin Jesu min suangin ka hun ka vai ka hihnate khempeuh na khut khuang muanhuai sung apin thu ngen ung, a vanglian kong biak ka Pasian aw. Tuni tak i kikup khop ding kong telkhiat ahih leh Peter masa a lian 2na a neu 1 pan 10 e, hi in cin. Peter masa a lian 2 a neu 1 pan 10. I muh leh simkhawm ni. Suangpi le a siangtho siampi maw? I muh khin tek hia? Oh yeah, screen tungah zong om in ah simkhawm ni leh. Tua ahih manin gitlohna, zuauna, kineihkhemna, huaihamna le kigensiatnate na omsak nawn kei un. Naungek suakcilte na bang unla, note khangto in hotkhiatna na ngah theih nadingun kha thu tawh kisai nawizu siangtho duhbelin na nei tawntung un. Bang hiam cihleh note in Topa hoihna thu na thei khin zo uh hi. Mite in bangmah in kimang lo hi ci-in a nilkhiat hangin Pasian in a manpha hi ci-in a teel nuntakna a pia thei suangpi ahi Topa kiangah na pai un. Note zong nuntakna a pia thei suangpi mah bangin kha thu tawh kisai biakinn lam nadingin na kizang unla, Jesu Khazih hangin Pasian santheih biaknate a pia dingin a siangtho siampi na suak un. Bang hang hiam cihleh Lai Siangtho sungah a manpha suang khat ka teelkhia a, innkiu suang dingin Zion ah ka koih hi. Amah a umte zahhuai ngei lo ding hi, ci-in na kigen hi. Tua ahih manin no a um mite adingin amah pen a manpha suang hi a, ahi zongin amah a um lote adingin inn lamte in a nilkhiat suang, innkiu suang bulpi a suak khinta hi, a cihna le hih suang pen mite hoihna suak ding a, hih suangpi pen a pukna uh suak ding hi, a cihna bang hi ding hi. Amaute in lungdamna thu um lo uh ahih manin a puk uh ahi hi. A tuaci ding mahin a deih ahi hi. Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhiapa, nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Nidangin Pasian mi na hih loh uh hangin tu-in ama mi na hi uh a, nidangin Pasian hehpihna na theih loh uh hangin tu-in ama hehpihna a ngah na uh hi. Amen. Hih sungah sim nop thangahna khawng i nei hia, i nei le gen thei, sim thei. Ei. Ken lina tha ngah ngei, lina le ngana maw, ina lina beng sim mai ning. Mite in bangmah in kimang lo hi ci-in a nilkhiat hangin Pasian in a manpha hi ci-in a teel nuntakna pia thei suangpi ahi Topa kiangah na pai un. Amen. Amen. A dang i om lai hiam? I om not kei leh, hun zong cing pahpah i ciang cia, hun hawm thawh. Gensuk pah nin lan, hi takah mate Peter in ah, Pontus te ahi zong, Galatia te ahi zong, Cappadocia, Asia gam le Bithynia gamte a kithehthang, amaute zong pen gam tuamtuam pan hong pai maw, a kithehthang mite tungah a laikhak thu hi na. Hih ka sim khit ciang, a lian khatna ka simsuk ciang le a nihna ka simsuk ciang, ei Malaysia a om refugee te mahmah bangsa puang ing. Bang hiam cih leh ei teng zong pen gam tuamtuam, mawtaw, khua tuamtuam pana a paite hi na. Ahi zong Topa hangin hih lai munah eite pumkhat banga mawtaw Pasian min phatkhawm thei i hihna maw, hih tungtawnin a masa in a mukhia ing ci gen nuam ing. Na, khatna gen suk pah samsam ni inla, gitlohna a cihna ah, gitlohna i cih pen mite siat nading gelsakna mawtaw, mite pen i muhdah mana amau a dinga, amau siat nading gelsak cih maw. Sawltak a lian 8 a neu 22 ahi zong, Rom a lian 1 a neu 29 ahi zong a kigen in a. Tua khit ciang a nihna ah zuauna ci maw, mite khem zuau phuak, ei bel i UN te bel zuau namtui ci ziau tawng ei. Ei le ei, ei le ei kikhun lut sawm. Efesa a lian 4 a neu 22, 4:25 sungah maw, mite i khemna, zuau i phuakna cihte zong a maina ong at in a, kineihkhem maw, kineihkhemna cih zong pen Peter in ei Pasian nungzui, Jesu nungzuite tungah ong deihsak lo ahihna, mi gina lo ahi lo le, mi a hoih lo pipi a kihoihkhem mawtaw, mi mai-ah kihoihsak pong e, kihoihsak pong ahi zong Pasian mai-ah pen a kisel thei bangmah om lo ahihna Peter in a hih tungtawnin ong genkhia in a, Timote masa a lian 4 a neu 2na sung ahi zong, Galati a lian 2:13na ahi zongah ong gen in a. Tua ciang huaihamna, mihing khat pen i nuntakna sung huaiham keng i cih hang huaiham thei veve. Bang hang hiam cih leh naupang khat ko bang tu, mucu nei cianga, mucu a pen i naupangte pen khat i piak le khat in a tua amah i a lawm sangah a deih zawk, a tamzaw, a tamzaw a deih cih dan e. Tua naupang no ci khat na tawmin pen in zong a huaihamna lungsim pen nei ahihna. Tua ahih manin a, a huaiham lo dingin a Peter in pen ei thu um mi Jesu a nungzuite pen ong deihsak hi cih maw, hih khatna ah gen nuam ing. Tua khit ciang bek tham lo in a, hih teng pen, dena a patna ka gen mah bang hih khua tuamtuam, gam tuamtuam pana a paite zong pen a lungsim uh kikhat lo, biakpiakna bawlkhawm hi napi in lungsim kikhat lo ahi zong, mawtaw ngaihsutnate kibang lo, upna sannate kibang, a kibat lo ciangin a, amau khat le khat zong kigensiatna hong om ahihna zong kitelkhia maw, kitelkhia in a, hih tungtawnin a bang, hih kigensiatna ahi zong maw, zuau phuakna ahi zong, kineihkhemna ahi zong a, ka study sung bang ngaihsun kei hiam cih leh, mi khat i siat nading gelna cihna sungah, i gitlohna sungah bang mi khat i siat nading gel a cih maw, a Mang lai ahi leh zong tawmcik khat, ei a dinga bel, ei pau a bel gitlohna bek ci ziau in a, ahi zong gitlohna pen translate le, translate kik le hang mi a dinga a sia a bawlsak, a sia a gelna, mi nuntakna a sia a gelsak cih dan. Hih sungah bang hiam cih leh i nuntakna khat veivei, mite, mi khat i maipha i muh nop mana a dang khat i thu pen gen nuam cih dante pawl le, tua dante pawl zong pen a hoih lo ahihna hih lai panin a theikhia in a, hih tungtawnin zong tampi tak kiphuahphatna maw, kei a kipan kiphuahphatna tampi tak ngah ing cih maw, ka hamphatna hih tungtawnin a hong gen nuam ing. Tua ciangin a nihna paisuk leng, naungek suakcilte na bang unla ci maw, naungek suakcilte hi leh pen, naungek pen amau a suakcil a, a dawn ding uh ahi zong, a duh uh ahi zong thei lo uh ahi ve maw taw. Ahi zong kapkap e, a kap uh pen bang hiam cih leh nawi duh, a nu nawi duh ahi kei leh a gil uh kial ahihna maw. Hi na, note khangto in hotkhiatna na ngah theih nadingun kha thu tawh kisai nawizu siangtho duhbelhin na nei tawntung un ci. Hi da, keimah i ka tel danin hong gen zeu ning in a maw. Hi na, hih naungek khat maw taw, a suak tungah kipan a nui in nawi pia lo ahi o leh, ama i a duhte, a gilvah theihtheih nadingah, pia kei le pen amah khantohna pen nei ngei lo ding hi, khangto ngei lo ding. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah pen ei zong naungek, Jesu Gumpa le Honpa i san khit a kipan a naungek dan mah i ve maw, naungek dan i duhte zong hong kilaih ci mai aw, ha. I duhte zong hong kilaih, i gamtatna i hoih pah sesu loh hang pen damdam ah maw. Sesu. Teizang pau tawh ho. I hoih pah saisai loh hang pen damdam ah i hoih toh nang. Damdam ah i hoih toh ding pen i kisin maw, kisin i hih tak ciangah tua in ah i Topa i Khazih sungah, kha sungah Topa in ah khantohna hong pia. Bang hang hiam cih leh en tua i kha a khantoh theih nadingah i duh ahi i Lai Siangthote ahi zong, amah phatna sungah ahi zong, tua a kisam i kha a dingah a kisamnate en piapia i tak ciangah ei pen khangto, khangto cih dan hih naungek dan mah maw, khangto, khangto hi hang ci-in ah hih nihna tungtawnin tha ngah ing. Tua ciang thumna hi leh, thumna bel, mata bang hang hiam cih leh note in Topa hoihna thu na thei khin zo uh hi ci. Hih teng khempeuh ni khatna, nihna i zuih zawhna pen Topa Kha Siangtho i hong huhna. Bang hang hiam cih leh amah hoih, amah Jesu pen hoih, Pasian i biak Pasian pen hoih ci-a thei khin i tak ciangah i kam panin zong a hoih lo kam pen i pau ding zong, i pau ding pana, aw, pau khia leng pen hih pen hoih lo ding. Bang hang hiam cih leh Topa hoihna ken thei khin, ciam kha khin, pau kikkik lai ni leng kei naungek ahi kei leh a nidang lai-a ka hek ngei sa bangin a hek kikkik lai-in hi leng kei pen a khangto ngei lo maw, tua naungek a khangto ngei lo tawh kibang ding hing ci, i hih manin ah hihte i zawh theihna pen zong Pasian hoihna i muhna le Pasian itna i ciapkhakna hangin ah hihte a zozo khatna, khatna maw, i verse 1-na pen a zozote hi hang ci hong gen nuam hing. Lina ahih leh mite in bangmah in kimang lo hi ci-in a nilkhiat hangin Pasian in manpha. I nuntakna sungah thu tampi takte pen ei a dingah i nu le i pate a kipan i ute ahi zong leitung thu a maw, leitung thu ahih leh i khantoh theih nading, kei bang le ka khantoh theih nadingah ka nu le ka pate zong ka sanggamte, amau i phut khak thute tampi tak, amau i example, amau le amau example hong kigen tawm a, a nuntakna uh hong genna in ah tampi tak i heksiat ding ahi zong, a hoih lo a i hih ding ahi zong tuate panin ah hong khak maw. Tua hi in ah kinilkhia ngam lo e. Bang hang hiam cih leh en zong i mit tawh amau i dinmun mu. Amau in zong a tua a dinmun uh selsim loin hong gen uh ahih ciangah amau i a kam pan a gen thute pen kei, i nilkhiat ding om lo e. Tua mah bangin ah i Topa in zong pen ei i zuih dingin ah, Paikhiatna maw te 20 maw, tua Moses tungtawn ah Pasian in ah thuciamte a piakna. Tua zong pen ei a dinga i nilkhiat theih loh thu e. Bang hang hiam cih leh thukham sungah pen mi na deih ngawh lo ding ahi zong, that lo ding ahi zong, bangmah nu le pa zahtak ding ahi zong tampi tak hong at suk ven maw, Pasian bek ah Pasian muanna nei ding cihte ahi zong pen ei Zomite bel a tamzaw Pasian pen muang maw, Pasian lo ngal a dang i biak bel om lo e. Om lo. Tua hi in ah, tua munah i hamphatna le Topa thupha i sanna hi sa ing in ah. Ahi zong Topa i zuihna sungah pen khat vei ciang i deihngawhna zong hong tam thei e. I deihngawhna hong tam, a tamna Pasian in bang hanga hih thuciam sawmte hong pia lai zang hiam ci a, hih tung, hih study ka bawl sungah zong nilkhia, i nilkhia, i kam pana i nilkhia lian lo hi a, i gamtatna tawh pen Pasian i hong piak thukhamte pen nilkhia e. Nilkhia kisa ka hih tak cianga bang hang Pasian in hihte pen hong deih lo, mi na deihngawh lo ding ci-in ah thukham hong pia ci. Ka ngaihsut kik ciang, mi na i deihngawh ciang, ei kiangah a om lo na khat i deihngawh ciang pen i heh suak ahi lo le, i lungsim pen nuam ngei lo e. Tua pen Pasian in thei khawl, ma theih kholh khin ahih tak ciangah hih thukham pen Mosi tungtawnin hong pia ahi lam maw, a thakin a phawk ngiat ka hih manin ah zong ka lungdam in ah. Tua khit ciang, tua thute pen zong i nuntakpih tawntung ding, nilkhia lo a maw taw, i nuntakpih den ding, i nuntakpih den a hi leh pen a manpha ahi kei leh i nuntakpih leh nuntakna a pia thei suangpi ahi Topa kiang a pai. nuntakna a pia thei maw taw, Pasian pen eite a dingin a nuntakna hong pia thei ahihna, ama kiangah a zuan tawntung, a zuan takpite i hihna pen hong kilang ding hi ci-in ah, hih lina tungtawnin ah gen nuam ing. Bek tham lo in ah, ngana, note zong nuntakna a pia thei suangpi mah bangin kha thu tawh kisai biakinn lam nadingin na kizang un. Tua danin ah Topa i hong piak thukhamte ahi zong, thukham bel, thukham ci, thukham, okay. Thukhamte zong Topa hong itnate ahi zong maw, ei i nuntakpih a, ama kiang, amah tuate hong pia, amah ahih manin ah ama kiangah zuan, ama kiangah zuan a, amah i hong piak thute i zui a hih leh pen eite zong a kizang thei in, biakinn maw, biakna inn bek tham lo a, biakna a pia a siangtho siampite a suak dingte i hi hi cih zong hih ngana tungtawnin ah hong gen nuam ing. Hih Thuciam Lui sungah hi leh pen a siangtho siampite bekin pen mihingte a dinga Pasian tungah mawh maisaknate a ngen hi ven maw, Aaron te, siampi Aaron te ahi zong a tuamtuam. Amau ahi zongin ah i Jesu Khazih hangin ah eite zong pen Peter in ah hih ngana tungtawnin ah Peter in ah ei thu um mite, Jesu Gumpa le Honpa a sang khin a, amah tawh a nungta mite pen, tua siampi cihte kul nawn lo a, ei le ei siampi za a ngah in ah hong gen maw, hong gen in ah. Hih takah tua ahih manin ah eite zong pen a siangtho siampite i hih manin ah i pumpi hih a pua tham, tun dong e tu ciang hoih ing sai veu cin maw, cha. A pualam a hoih bek hi lo a, maw taw i sungtawng na tawm, bang hang i sungtawng mah pen Kha Siangtho a tenna biakinnpi ahih mah bangin i sungtawng zong i hoihsak a ahih leh pen a sung a pua a nia i hoihsak ciangin ah mite in zong hong ne thei in ah, mite in zong hong it in maw taw, tua a siangtho siampi biakna a pia. Ei nuntakna tungtawnin ah mi tampi takte in zong Topa hoihna mu beh ding hi ci-in ah hih ngana tungtawnin ah kigen nuam hang. Gukna ah, gukna maw. Gukna ahih leh bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah a manpha suang khat ka teelkhia a, hih a manpha suang khat teelkhia a, innkiu suang dingin Zion ah ka koih hi ci maw. Hih bang hangin ah, hih gukna ka study ciang, bang hangin ah Zion a ci sese ai tam, Sinai mualte khawng ahi zong mual pen tampi tak om e. Tua tungah koih ci lo in ah, bang hangah Zion ah koih ci sese ci-in ah, Zion research bawl e. Research ka bawl tak ciangah Zion i a khiatna pen tampi tak a om e maw. Tampi tak a om in ah tua sungah pawlkhat hong gen nuam ing. Pasian i a tenna mun ci. Zion i ci pen Pasian i tenna mun. Late nambat 132, 13, 14 ahi zong, Holy Mountain mate, mual siangtho ci-in ah, Late nambat 2 tang 6-na ahi zong, Isaiah 4:3-na ahi zong. Tua khit ciangin ah Paul in bang thupisak deuh, maw taw Paul in bang zong gen thei e. Tua pen amah i kha tawh kidimna mun ci maw, Zion pen kha tawh kidimna mun zong ci-in ah. Tua khit ciangah Mangmuhna sungah, Mangmuhna 21 sungah zong, Jerusalem thak ci maw, Zion pen Jerusalem thak cih dan khawng ahi zong a tuamtuam na kigelh in ah, tua hangin ah zong hih Zion pen Peter ahi leh hih Lai Siangtho in ah thupisak deuh ahi kei leh Pasian tenna le maw, Pasian tenna ahihna maw, Pasian tenna ahihna le a siangtho mun ahih manin ah hih lai mun ah a zang hi in cin. Tua bek tham lo in ah a manpha suang ka teel a ci a, suang i ci pen zong hih suangte na ci lo in ah suang khat bek ci ahih manin ah tua in ah Jesu hi cih zong maw. In ah a manpha suang teelkhia in ah innkiu suang ding a koih ci. Zion a koih maw, innkiu suang ding a koih ziau lo in ah innkiu suang ding Zion a koih maw taw. Innkiu suang a cih na thei uh na. Innkiu suang i cih ciang inn pen i cih a din theih nading a khat le khat a kizopna maw. Hihte e, a taw. Cih dan ci zeu ni. A foundation dan e. Lei, inn khat a din theih nading a foundation mawte. Tua hi na, tua pen i nuntakna sungah inn khat i lam ciang ahi kei leh na khat peuhpeuh i lam ciang a din kip theih nading, a kip theih nadingin a foundation kisam ahih mah bangin i nuntakna sungah zong inn, hih bangin a inn building tun KLCC a Twin Tower bang zong that za val viven maw. Tua zong pen a foundation pen nasia mahmah ding ahi ve a nuai lamah. Ina, hih zahtaka mi bek hi lo a, a tungah that tampi tak a let zawh nangin a foundation ahi kei leh hih a cornerstone, tua pen nasiat bawl mahmah ding, a nasiat bawl mahmah bangin zong mi tampi tak ahi zong hi, mi tampi takin gamdang panin a hong pai in a en maw, tua thupisak maw. Ina tua ahi mah bangin a i kha lamah, i kha thu ah zong pen i nuntakna sungah maw, eite i nuntakna sungah i foundation pen Pasian hi lo, Jesu hi lo in a, ei le ei danin i din kip leh a tawntunga lungkiat thanemna vive tawh hong om ding ahih manin i nuntakna sungah tua i innkiu ding mawte, i innkiu ahi, i din kip theih nadingin Jesu tua suangpi mah i nuntakpih ding. Tua hileh, zahhuaina pen hiah kamciam a om mah bang mawte, a nuai-ah ensuk lai leng zahhuai ni ngei lo ding maw. Amah tua i upa ahileh, tua suangpi i upa, tua innkiu suang ahi Jesu i upa ahileh zahhuaina tawh i nuntakna Pasian in hong kipelhsak ding hi cih, gupna tungtawnin thangahna hong gen nuam ing. Tua ciang sagihna hileh, tua ahih manin no a um mite ading amah pen a manpha suang hi, ahi zongin amah a um lote ading inn lamte a nilkhiat suang, innkiu suang bulpi a suak khinta hi. A cihna le in, hih suang pen mite hoihna suak ding a, hih suangpi pen a pukna uh hong suak ding ci. Um lo ahih tak ciang vua a innkiu suang bulpi uh pen amau singlamteh tung that hi ven maw taw. Um hileh that lo ding hi ven maw. Tua hi na, amau um lo in a hoi ahi kei leh a innkuanpih, Jesu bang hileh a innkuanpihte mahmah in zong amah pen na nual khin, a khuapihte uh ahi zong a na nual khin, en neu maw taw. En neu in a tua dan a om in a, ahi zongin a, a umte ading pen zahhuaina, zumhuaina om ngei lo in a, amaute ading a innkiu suang pen a manpha suang bulpi hong suak maw. Hong suak hi. Tua ahih mah bangin a i nuntakna sungah pen i hoih nop kei a ahih leh, ahi kei leh thu khat peuhpeuh hong om ciang i tuk a, i upnate i khahsuah pahpah ahih leh pen i foundation taktak, a mun maw, a mun i koihna i bulpi pen man lo hi ding ahih manin a, tuni a kipan, kei a kipan, a kuamah tekin a, hih tungtawnin a tha a lam kim tek dingin a Topan thupha hong pia hen. Giatna bina ahih leh amaute in lungdamna thu um lo ahih manin a puk uh ahi hi ci maw. Pasian in a tua ci ding mah in a deih ahi hi ci. Hih bina ah, giatna bina ahih leh amaute in lungdamna thu um lo. Lungdamna thu um lo, dena ka ci bang a um lo ahih mah bang, ahih mah man vua amau in pen Jesu pen thah ong that maw, ong that. Tua in a, tua zong pen Pasian i a gel ci. Tua zong pen Pasian i a gel hi na. Tua Pasian i a gelna sungah ei Zomite, Zomite sungah ei ZCA hi sungah a kikhawm mimal kim khat ciat Topa in a amah a um dingin a ong telkhia ahih manin a Topa min phat hang. Amen. In a, kuana ahi zongin note pen Pasian in a hong telkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh hi. Khuamial sung pan a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhia pa, nasepna a lamdangte a sem, a genkhia dingin Pasian in hong tel mite na hi uh hi ci. Pasian in a eite, ei mihingte hong telkhiat ciangin a, hong telkhia bek ding, hih dan a, a thu a hong telkhia bek ding hi lo maw. In a, ama i a minthan nading, ahi kei leh ama siampi ding, ama i good example i hih theih nadingin a Pasian in pen ei thu um mite hong telkhia ahih manin i omna tekah, i nasepna ah, i thu uppih lo, a thu um lo mite tungah khuavak bangah i tan theih nading in ah, hih kuana in zong tha hong pia mahmah. Hih tungtawnin reflection ci ni, ci ding hiam, ka nuntakna tungtawn khat vei khat kong gen nop a. Tun ka nasepna ahih leh lana a kicuah zong in ngaihsun sam kei un lan ahi hang, piantitte, a tamzaw pen piantitte tawh sem kai ve. Tua piantitte tawh ka sep tak ciangah amau ko khat vei ciang, nipi ni khawng zong na sem ding ahi zong, bangbang ahi zong, van zuak ding ahi zong amau hong ci thei e. A tua dan ciangah nipi ni pen pai lo, biakinn pen pai ding, khat vei ciang nial thei lo, ei ciang pai mah. Ei tang a pai lo, ei ciang bua. Pai in ah tua dan ciangah khat vei ciang ken dong thei e maw. Amau no pen Pasian na thei uh na cia, Jesu na thei uh hiam cia. Ka dot cia Jesu thei mah e, ka sangkah lai vua lai tawh sin ci. Lai tawh a sin bek hi lo a, nang hih ci dan a na um hia ci dan ka hih ciang kei pen um sese lo ci. Um sese lo. Hih ciang ka tun theihna pen kei hanciamna maw. Kei hanciamna hang ahih manin ah ka nuntakna sung Pasian cih hong pen kisam lo ci. Tu pen.